Kunstá go bheith cóirde agus fáiltíí roisteach go dtí leabhar-mheas an Luain lumsa ón Pío Murchu agus an leabhar bheith go bheasaing inniu ná an ceann ortha seo Filleann Seoirse le Éilís ní Anluain ar an ailsiú ag leabhar Breac agus tá lán leabhar le leabhar Breac léite gom na tamlín dearing go méidir gur bheith an fáil Seoirse mó a léim leabhar dá chuid agus ní hé bháin bhór ar ailsiú tinte bhar go duibh ach fáil sin siad sóh spéisiú is stoilm. An ceann seo thonnach é seo hana agus daithníos go raibh barna imime chud léthireacht ó thaobh nach raibh mór an uairscéalta le manáléite gom agus luí rointaín ar líne é seo gur ceann maithe bidir agus ó Hallún a luigé go háirithe agus bhí sé feice gom hana agus níor higus cad é bhí gceist ach dúras go léing é agus háin go mórlam agus an fágur háin go mórlam ná uanta le an gaige go deafrá ghfuil wadan na mar go béime ar na téamaí tradiisiúnta agus síomh tradiisiúnta agus ghfuil bulan na móna agus na haglaise agus an uisce sin fuisce na bhuiscí go trauman dúas ar na teachsan agus go gahan siad le ferrimóracht agus leid. Ach nífá sin nach chuir le an leabhar seo is leabhar seo atá site in áitigin am leachlí níos an lútar go dtíra choha sin an áit heilta atá nach cinelín nace le beidir go seáfa go sé in neisgurt leachlí dún léire nó bailí na manach nó áitigin an leis an bharige áit goláanta agus na charachtar is daoine fíor acadúla iad agus tá an tagartí acadúla agus cultúrtha ina gcuid cainte agus ina saoil ach níos spéisiúla ná sin tá tríontán sohan nó tríontán grá agus go bhfuinach tá bhean sa leabhar tá si pósta ar chuine ar bhena muris is stoilm agus sin tá duine seo Seoirse agus tápáistí ag man le muris tá duine seo Seoirse agus Filleann sé ar uaireanta nó casan sé le uaireanta agus bíonn sé gadrah leis an bríomh charachtar agus riíon an scéal a cadrah le muris agus na páistí agus an duine seo Seoirse agus conas mar a chaáin sí leis agus conas mar ghlachan muris leis ruúna tá anspéisiúil ar fád agus ní hé gur as ligge an charachtar sin agus ghlachan sé leis nó ní chun sé dachar gohfuil a bhean le far eile. Beidir níos déirníos le go gurn mé ortha ach tá sucrú éigen an agus sin rud nach fáin éon leabhar eile gaige. Ru gné eile sin atá an spéisiúil. Ná go roiint in na sunraí ní lethna go mar Éilís ní Anluain cé gur leabhar mé le déine ag imeacht éigen bhíos ag gradam ceáil TG Car agus tháinig mé agus léime de leir le déine agus hainsilum. Ach tá roiint elementí den scéal sílim atá cinelín cosúil leis na nótaí bachasnéise a bheith arolalas agam faoi Éilís sin an cénachil arís cénachil lena go mar sin tá an cheist sin mar léthort as a cinelín rá ar háir sé seo a céhhéide seo atá fíor agus nuair tá téime sin de thríontán sohan agus ceann ceart agus na móchaáin inar taobhanna éagsúil tá sé sin Tharbh spéisiúil. So bhfuil agad gomininic uairscéalta is scéal an duine agus coppla athún tros an siúd nó 8 ára hepi goachchas ach mátá sé fíor chun sé go mór leis agus cinelín agus tú a léamh bhí na cinelín rata mu sé seo fíor sé seo neadar cad a hílach an tair peidir faoi úmpadá le héad agus cad le faoi so tá rianú ar an cadrah sin anna spéisiúil ar fad tá sé lumaláin le tagartí cultúrtha fiú an inéad agus na tagartí taú a chéile tá trochtas a scríomh gon bríomh charachtar tá tagartí éagsúla do annachchuid rudí litríocht is múntóir béir agus Gearmáise í agus sin tá sé sin táhacht sa cadrah tá aici le muris agus le Seoirse freisin agus tá muris go Seoirse cordúil iminn siad fihiile chéile agus tá cadrah ag Seoirse le páistí furis agus an phríomh charachtar agus tá brise chrí agus dacrochtaí agus dúláin agus rudí agsúla ach chain sé go mórlam chuir mé ansin sa cadrah bhí sé aontacht nach raibh sé luna a gaiid is bailí go sé luna le líon áit gholáanta tá sé éagsúil tá na charachtar an éagsúil tá anna bhéimar ar rudí bhainins le hubertí sa chéal dinéiríanamh agus galántacht nó bréag galántacht na ninéirecha seo olvítar agus níor thugann tú chora de chóir agus líine agus saoil
Cin normal people úil beidir go na charachtar beagán ní sinne agus tá páistí ach tá sé what is normal people úil agus tríon áidúil beidir ná ó lán uorscéalta eile a gaige nó gach ceann beidir. Rud lucht an áthir an leabhar tá cúpla áit agus beidir nach bhfuil an butún chló chun siad as go mórlam a tá butún chlóán agus tá cúpla áit agus braham sé go méidir go sé ábhríonn solar go áite bhfuil uim sa leabhar agus má legan tú an leabhar agus má ilann tú beidir nach bhfuil sé chó snachsta sin ach deirtar tá mé trééis agus mé duineh na sreathe seo leabhar an Luain tá trééis swinmh go mór fin rud seo faoi fróséis na léthireachta agus cé á tábhacht agus atá sé má thusíonn tú leabhar go dtugann tú lethir clic de tain agus an bailach léim leir degan á léim sé iad is títhe ar fá lethir clic nó dá go náid uanta den áid cúpla ná an siút an siút uanta a rihin le ag am lá ná lehéid ach má léim leabhar agus má thusíim leabhar agus murdogam lethir clic dom hain agus beidir dahad nó caige lehanach a léamh tá seans go gaithigh mé bhfuim an leabhar murhfuil an tú soach spéisiúil nó murhfuil rud éigen an a bhalan mé ach tá rud éigen freisin tá nach beidir nó seannach lán unar gan uam nó chuncapán unar gan uim sé sin písa éaldaigh nach bhfuil éon fúáil déanta go rud amháin go sé furafa agus a lehéid agus sin gur luach áit éigen go bhfuil an léamh éon uaire furafa sin an rud is agus tá sin fear mar nuair legan tú wet leabhar I míon beag an ina dríochtas agus sin rud a bhreathim si go mór agus an treaseo a dhéanamh gom ná cé an tionachar a bhí ag próses na léthireachta mothúramí faoin leabhar mar sin mar a dogam an lethir a cléig sin don leabhar an tús agus má legam an leabhar agus mar dagam ráisige go ceann trí nó ceir lá. Bhín tú cinelín trééis darmlíon of cad háirla sa cabhal nó go rimheh agus tá am dul i dthaí ar ríist mar sin chun go léifar leabhar i gceart caiitú é léamh gach lá agus caiitú léamh sách scopi agus dá bhéfa é léamh an aon si amháin sin é ba ar fad inis ní féidir sin dhéanamh tá ní sé go fada sin nach tá sin níos deacairn atá leabhar fada ach go bbunaach bíon an tionachar aige sin ar an túm a bhíonna gom ar leabhar mar scaptar agus bíon an tanas imethe má tá tanas nó má tá an rithim sa teach chun tosaigh imíonn sé sin má legan do wet an leabhar. Is cé é sin rud eile ar fad ach Filleann Seoirse le Éilís tá sé an bhá háin si go mórlam agus an rud uire rudí nachhfuil i litreach na gaige chomininic sin agus beag an de gáíocht nó de churchuige cadrih nach míon an ir sin tráchta ar in éan trí chéile saoil na gaige nó an aonsáis saoil dá ire ach han sé lum agus déir Éilís go sí gobar ar an dara agus ar an tríú thuairscéil mar sin is féling bheitsúla sin ach han si go mórlam camerará bhí mé ar tinal PC áirithe de léamh neidir han an deire chomór sin lum ach batha duine héil agus bíonn sé sin anna subíochtúil le tá deirí áirithe haíon na daoine is stoilm ach ríist tá sé tam seo le go bhfuim le seachtain agus hena hain tá deirean le ar dermta gom tá íomháin agus tá rácan agus tá cinálín PC buga sa leabhar atá a rás ar fád agus a hain go mórlam agus siú an element sin duine céó bathasnéisiúil is atá sé chuineág sé sin thuig léamh go deir is stoilm. Sin é bhaimse an tachtain seo ar leabhar an Luain sláán tá lína chuirde